ah, io non mi stai a freddo si, io non mi stai a freddo tu hai un buon, dai qua un buon no, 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 no mi stai a freddo, ma guarda, guarda, guarda bene ma che hai che stai allontanato, io stai a freddo guarda, io prendo i plastici, eh vai, andò a freddo qui, no